गुबै हारिनि थाखाय सिन बर' आबु सिन बिनं MDCनो ओमफ्राय हामबाय बेनि आसुथायाव आसुथानि बागै आं कबगौ 상롱 람소고 마그라 롱레 마그라 롱레 이브라모타 롱레 모타 람소고 이브라모타 롱레 마그라 롱레 마그라키 너럭 media rokno chungtini o jagao kaisa sikonte chini o Koteksora ADC village Damsara Kolsora ADC constituency Kotekrai assembly ni andaro chungtini o jagao bangma chung kaisa soba chikonte khlaiman jagao o achomsa khobor ma khajechin takuk chung dirgodin CPM khlai tongnai gai baksa BJP khlainai borokbo buagrani thansao chung chungbo thansa khlaino tongsinai tiprasa chung joton thumjaknai hini tini borok rukhai thaika borokno chung buagrani mungbaino lamsugaina haka ini obong kakai bini netrite hayo bini darani Nabor Singh Dev Burma bini netrite koyek poribar bong paran khai